Batuk dan pilek pada anak sering terjadi, tapi tenang, ada cara alami yang aman dan efektif untuk membantu si kecil merasa lebih baik. Pertama, madu hangat bisa jadi sahabat. Untuk anak di atas 1 tahun, madu hangat meredakan batuk dan melembabkan tenggorokan. Selanjutnya, pastikan si kecil cukup cairan. Air hangat, jus buah alami, atau sup hangat menjaga tubuh tetap terhidrasi dan nyaman. Uap hangat juga bisa membantu. Gunakan uap dari air hangat atau humidifier untuk melegakan pernapasan yang tersumbat. Jangan lupakan pentingnya istirahat. Tidur yang cukup membantu tubuh anak melawan infeksi lebih cepat. Terakhir, berikan vitamin C alami dari makanan seperti jeruk, stroberi, atau kiwi untuk meningkatkan imunitasnya. Jaga selalu kenyamanan anak dan konsultasikan ke dokter jika gejala berlanjut. Si kecil akan segera kembali ceria.